Peqqissutsimut naalakkersuisunngorlaap peqqinnissaqarfimmi allannguisoqanngippat kingunerluutaasinnaasut ernumassutigai. Det er så alvorligt. Ima ilungersunartigaaq allaat nammineq piginnaasagut ineriartortillugillu maannakkut aningaasaliissuteqanngikkutta suut kingunerluutaasinnaanissaat ernumassutiginngaatsiarsinnaavakka. Tallimanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Peqqissutsimut naalakkersuisoq peqqinnissaqarfiup iluani allannguisoqanngippat kingunerluutaasinnaasut ernumassutigai. Symptomer og tydelig klarhed på, at Anna Wangenheim 2020-mi 2021-milu peqqissutsimut naalakkersuisuuvoq. Maanna peqqissutsimut inunnullu innarluutilinnut naalakkersuisunngorlaajuvoq. Maannalu peqqinnissaqarfiup sulisoqarnikkut inissisimanera ima oqaasertalerpaa. Det er langt mere alvorligt, end jeg havde antaget. Eqqarsaatigisimasanni ilungersunarnerungaatsiarpoq. Sulisoqarniarneq eqqarsaatigalugu isumalluutaasinnaasut taama ikitsigitillugit angusinnaasat ajunnginnaaqaakka. Tunillatsittumik ataatsimik ilisoqaqqissimavoq. Anna Wangenheimip 2020-mi naalakkersuisunngoqqaarami suliassat pingaarnerit coronamut attuumassutillit pinasuartut suliarisimavai. Taanit tunillatsissimasuuvoq. Maanna qinigaaffimmi nutaami sineriammi ernisarfiit matusut nakorsiarnissamut piffissat killeqartut imaluunniit piffissamik tunniussisoqarsinnaanngitsoq sulisoqarniarnermilu pissutsit piumasaqaatinik naammassinninngitsut ajornartorsiutaasut nalaanneqarput. Ajornartorsiutaasut taakku tamarmik ajornartorsiutaasup pingaarnerusup kinguneqarpasippai. Sulisussarsiorneq sulisunillu attassiniarneq. Det er så alvorligt, at vi har brug for at Ima ilungersunartigaaq allaat nammineq piginnaasagut ineriartortillugillu maannakkut aningaasaliissuteqanngikkutta suut kingunerluutaasinnaanissaat ernumassutiginngaatsiarsinnaavakka. Peqqinnissaqarfiup nunatta avataani tikisittagai Danmarkimeersuusarput. Sulisussaaleqinerli aaqqiivigineqassappat nunanut allanut periarfissarsiortariaqarneq pisariaqalersinnaasoq peqqinnissamut naalakkersuisoq oqarpoq. Fordi vi er så afhængige af rekruttering fra Danmark, men Danmarkimit sulisussarsiornissaq pisariaqartittorujussuuarput. Ukioqqassuarni nunani allaneersunik pisariaqartitsisugut arlaleriarlunga oqaatigisarpara. Taamaammat nuna alla Danmarkip aamma sulisussarsiorfigisartagaa maanna misissuiffigaarput, assersuutigalugu Filippinerit peqqissaasut. Peqqinnissaqarfimmi ajalusuussanngippat sulisoqarniarneq pillugu eqqarsartariaatsip allanngortitariaqarneranut piffissanngorsoraa. Meerartaartartunut suliaqarneq aaqqissuuteqqinneqassasoq. Nuummilu Universitetshospitalimik pilersitsisoqassasoq taassuma eqqaavaa. Naalakkersuisunngoqqammersumiilli ataaseq ersarippoq. Nutaamik isumatusaartumillu peqqinnissaqarfiup ajalusuunnginnissaanut iliuuseqarnissamut piffissanngorpoq. Vi bliver nødt til at ændre hele måden, vi arbejder på. Sulisarnitsinnit allanngortitsisariaqarpugut, taamaaliornissamullu piffissanngorpoq. Jamen, det er rigtigt, og der tænker jeg jo, at det er jo vigtigt, at vi også har et Peqqinnissaqarfik nunatsinniit 1992-imiit akisussaaffigineqalermalli maannamut naalakkersuisoqarfik inunnit assigiinngitsunik katillugit 17-init akisussaaffigineqarsimavoq. Maniitsumi ippassaq sisamanngornermi ullaap tungaani nalunaarutaq aqqanermut tanneq qulinngortoq nuna Sajuttoq malugineqarsinnaavoq. Maniitsumiit 45 kilometerinik ungasissuseqartumi nunap sajunnera tamatumani pissutaavoq. Nunap sajunnera Richterip uuttuutaa atorlugu 3,3-mik sakkortussuseqartutut uuttortarneqarpoq. Tamanna nunarsuarmi allani nunap sajuttarneranut sanilliullugu annikippoq. Nunatsinnili uuttortarneqartartumi annertunerulaarluni, GUS-imi ilisimatusartuuneq Trine Dahl Jensen oqarpoq. Taamaammat nunap sajunnera siulleq imaluunniit kingornatigut marloriarluni sajoqqinnera ernumassutigineqartariaqanngitsoq Trine Dahl Jensen erseqqissaavoq. Nunap sajoqattaarnerata kingorna sajoqqinnerit nalunaarutaq aqqanermut tanneq aqqaninngulersoq, aqqaneq qaangerlugu tanneq pingasut aamma aqqaneq qaangerlugu tanneq sisamat nalunaarsorneqarput. Kommune Kujallermi kommunimi pisortaanermik nassaarniarnerup nalaani Hans Jørgen Mørch pisortaagallartutut toqqarneqarpoq. Kommune Kujalleq pingaarutilimmik annertuumillu piumasaqaateqarfiusumik allanngortiterileruttormat aaqqissuisumik sulianut qanimut malinnaanerusumik kiisalu suliffeqarfimmik ataqatigiissumik toqqissisimasumillu ingerlatitsisinnaasumik siuttoqarnerup pisariaqarnera kommunalbestyrelsimik pingaartinneqarsimavoq, borgmester Malene Vahl Rasmussen oqarpoq. Pisortaanerugallartunngortoq ataasinngornermi juunip 16-ianni sulilluni aallartissaaq. Aasaanerani silaannakkut imaatigullu angallaffiunerpaasarpoq. Silaannakkummi angalaniat aqqut nutaaq, tassa Aalborgimit Nuummut utimullu, maanna angallafigisinnaalerpaat. Ruby Rejser aamma Air Greenland suleqatigiillutik aqqut nutaaq ippassaq sisamanngornermi ullaakkut ammarmassuk malunnartinneqarpoq. Aqqut ammarneqartoq sapaatip akunnerani marloriarluni ataasinngornermi sisamanngornermilu angalaffiusinnaalerpoq, septemberillu aallaqqaataata tungaanut angalasoqarsinnaassalluni. USA illersornissamut ministeria Kalaallit Nunaata tiguarneqarnissaa pillugu aperineqarami akivoq suut tamaasa pilersaarusiorersimallugit. Those two countries. USA-mi illersornissamut ministeri Pete Hegseth Inatsisartut ataatsimiititaliaasa ilaanit ippassaq apeqqarissaarfigineqarpoq. Is it the policy of the Department of Defense? USA Panamamik Kalaalillu Nunaanik tiguaaniarluni sakkutuulersorsinnaaneq USA-mi naalakkersuisut pilersaarutigineraat pillugu Pete Hegseth akitinniarneqaqattaarpoq. Hegsethili toqqaannartumik tamanna pillugu akissuteqanngilaq. That we need to be prepared to take Greenland. Kalaallit Nunaat Panamalu tiguarneqarnissaat pillugu pisariaqassappat tamanna sakkutuulersorluni pissava? Demokraatit sinnerlugit USA-mi Inatsisartunut ilaasortaq Adam Smith taama aperivoq. Well, we are worried about China. Kinap sunniuteqaqaluttuinnarnera Pete Hegsethip akissuteqarnermini aallarniutigaa. Demokraatillu sinnerlugit Inatsisartuni ilaasortaq kimigiiserluni apereqqimmat ima akivoq. Our job at the DoD. Illersornissamut ministereqarfik sinnerlugu pilersaaruteqarnissarput suliarissavarput. Tamannalu pillugu illersornissamut ministereqarfik pilersaaruteqarnersoq Demokraatineersoq apereqqippoq. Our job at the Defense Department is to plan. Illersornissamut ministereqarfik qanorluunniit pisoqaratarsinnaaneranut sillimajuaannartussaavoq. Danmarkip saasunneqarneranik tamanna isumaqarnersoq Adam Smithip aamma apeqqutigaa. Apeqqutiginiakkanilu suli naammassinngikkaa qanorluunniit pisoqarsinnaaneranut piareersimallutik Pete Hegseth akivoq. Illersornissamut ministerip ersarissumik akissuteqarnissaa piumasaralugu Adam Smith apereqqippoq. You have plans. Erseqqissumik oqaatigalugu Panama Kalaallit Nunaallu tiguarniarlugit pisariaqassappat sakkutuulersornikkut tamanna pissava? Adam Smith kimigiiserluni taama apereqqimmat Pete Hegsethip akissutini uteqqippaa. I think the American people would want the Pentagon. Illersornissamut ministereqarfiup qanorluunniit pisoqarsinnaaneranut piareersimanissaa USA-mi innuttaasut kissaatigigaat isumaqarpunga. USA præsidentiata Donald Trumpip Kalaallit Nunaata aqutaqalernissaanut kissaatini arlaleriarluni oqaatigisarpaa. Pisariaqassappallu sakkutuulersornikkut tamanna pisinnaanissaa mattunnikuunagu. USA-lu pilersaaruteqalereersoq oqaatigineqarpoq. USA-mi illersornissaqarfiup qanorluunniit pisoqarsinnaaneranut sillimalluni assigiinngitsunik pilersaaruteqarnera oqaatigaara Pete Hegseth oqarpoq. Kalaallit Nunaata avataaniit saasunneqaratarsinnaaneranut atatillugu suleqatiginissaa qilanaaraarput, Pete Hegseth oqarpoq. We're prepared to give recommendations whenever needed. Meeqqat Italiami napparsimavinnik katsorsarneqarniassammata ilaquttatillu Gazamiit Italiamut pingasunngormat qimagussorneqarput. Italiami sakkutuut timmisartui pingasut atorlugit qimagussorneqartut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Napparsimavinnik katsorsartittussani 17-iusuni amerlanerpaat meeraapput. Ilaqutaasullu 53-it ilanngullugit qimagussorneqarput. Israelip Hamasillu qaammatit 20-t sorsunneranni Gazami toqusut 55.000-it sinneraat toqusullu affaat sinnerlugit meeraanngikkunik arnaasut Gazami peqqissutsimut oqartussat pingasunngormat paasissutissiipput. Sorsunnermi tigusanik Ukraine Ruslandilu sisamanngormat paarlaasseqatigiipput. Ukrainemiup Oksanap ernera iperagaasunut ilaavoq. Ukioq ataaseq tigusaaqqavoq, utaqqisimaqaarput. Iperagaaneranut suliniuteqartunut tamanut qujavugut. Він зайшов уже. Iperagaasuni utoqqaanersaat 59-inik ukioqarpoq. Nukarlersaallu 22-nik ukioqarluni. Oksanap ernera napparsimaviliaanneqareersimammat angumerinngeqatarpaat. Ukrainemeeqqilernerali nuannaarutigeqaat. Вона рік як не бачила тата, вона дуже Ataatani ukioq ataaseq takusimanngilaa. Biilinik maanga ingerlaarnitsinni erfalasoq ataatami assinganik assitalik qilanaarsuarluni eqitaaqattaaginnavippaa. Sakkutuut umiarsuaat Nuummut ippassaq tikippoq. Issittumi sakkutooqarfiup nunatsinni saqqumilaarnerata takussutissaasa ilaat Nuummut ippassaq tikippoq. Sakkutuummi umiarsuaat Niels Juel Savalimmiut nalaanni nunattalu Kujataata kippasissuani sapaatip akunnera ataaseq affarlu upalungaarsimaniarnermik suliaqareerluni sisamanngornermi unnukkut Nuummut tikippoq. Umiarsuaq ullualunni Nuummeereeruni suliakkerneqarsimasut allat peqatigalugit kunngeqarfimmi naalagaaffeqarfimmik nakkutilliinermik suliaqaqqilissaaq. Ja, taamaasilluta tassa tassuugu silassaq saqqummiunneqassaaq. Frankrigip præsidentia sapaatiuppat tikittussaavoq. KNR TV-kkut sapaammi ualikkut tallimat qeqqaniit aallakaatitsisoqassaaq. Tamatumalu kingorna tusagassiortunik katersortitsisoqalerpat toqqaannartumik aallakaatitsisoqassalluni. Tamannalu qilanaartuutigiinnarsinnaavarput. Sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.